Halò agus fàilte do bhlasad den t-sreath ùr de dh'Oideas. San t-sreath seo tha mi gu bhith a' bruidhinn ri Seòid, còignear air leth a bha an sàs le foghlam tro mheadhan na Gàidhlig on fhìor thoiseach. Cluinnidh sinn bhon a' chiad cheannard Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu, Donalda McComb. Bhithinn an dòchas gun gabhadh a' mhòr-chuid de na pàrantan air ais gu canadh iad gun do rinn mi mo dhìcheall agus, Ò, 's true, aye. Uaireannan ge-tà, bha thu a' faireachdainn, 's e obair gu math aonarach a th' ann. Agus abair còmhradh a ghabh mi le Catrìona NicNèill, neach-teagaisg na Gàidhlig agus cruinn-eòlais. Tha sinn a' feuchainn ri a h-uile càil a thoirt a-steach ann an dòigh gus nach e dìreach cuspair a th' ann. Catrìona for President. Briathran glic aig Christine NicLeòid a bha an sàs leis a h-uile atharrachadh ann am foghlam Gàidhlig ann an Dùn Èideann. Bha sinn anns an sgoil againn fhèin, ach ann an dòigh eile, bha cùisean nas duilghe airson bha an uallach gu lèir oirnne a h-uile càil a dhèanamh. Abair tlachd a bh' ann a' bruidhinn ri Aonghas Iain Dòmhnallach, air am bi mòran eòlach. Ach cuimhne agam an sin aig a' bhòrd, thuirt e rinn, "Right, gentlemen, what are you going to do to stop this madness?" Fhios agad? What madness? "Well, they're telling me that everybody is going to have to do Gaelic." Tha a' chiad phrògram beò le Donalda McComb air an 3mh latha den t-Sultain. Nise, dèanaibh cinnteach gun lean sibh sinn sna h-àiteachan àbhaisteach agus ma thogras, san t-sreath seo, faodaidh sibh coimhead air na h-agallamhan gu lèir air YouTube. Chì mi an uair sin sibh.